Tutaj przy pałacu wolno łażą se Daniele. Obejrzyj. Witam was roztomili ze Falkenberga, Niemodlina. Oba te miana fungują od zaczątku, są we historycznych dokumentach. Sobie tydzień po wielkiej powodzi, kiedy majstruja ten film, a 2 tygodnie, kiedy to widzicie. Niemodlina nie zalały, a 15 kilometrów dali mamy Lewin. Hań mamy wielgo woda. Ponoć dali stoi hań woda. Czemu tak to jest? No temu, co hań mamy tako wanna, tako niecka i tam wszystkie wody spływają. Czemu niektóre miasta są jeszcze zalone? No, taki są beispiel we Kłodzku, we Glac, tam dużo wszystko idzie na dół. No ale Ziegenholz, tam mamy rzeka ja i bez to mamy zalanie. U mnie w łaziskach nic nie było. No, deszcz był, no ale nie było szkód. Powódź twodali, można powiedzieć, bo ta woda idzie ze rzekami, idzie ze Łodrą. Opole uratowane. Wrocław, Breslau, można powiedzieć, też. No ale woda idzie dalej na południe i robi szkody. Ja, jako pomóc tym ludziom, no na roztomajte klify można jeździć, pomagać, wpłacać pieniądze, no ale też jeździć tutaj i ustawiać tutaj pieniądze. Kiedy odbudują te swoje geszefty, to będą potrzebowali naszych pieniędzy. Tutaj w naszym Heimacie, na Górnym Śląsku, we Vaterlandzie, na całkiem Śląsku, też na Kłodzkiej ziemi. To nie ma Śląsk, no ale kulturowo bliskie nam place, przynależące do prowincji Schlesien kiedyś. Proszę was dzisiaj na Heilig ze miasta na zachodzie Górnego Śląska. Co my już genau przy Dolnym Śląsku. No Lewin to już jest pierwsze miasto na Dolnym Śląsku. I odulś słysza powódź na Opolszczyźnie. Wieronie media dużo go dają na Opolszczyźnie i tak dalej. Nie możecie powiedzieć we województwie opolskim, albo też ogólnie na Śląsku, zlitujcie się. Ja chyba zacznę szrajbować do tych wszystkich radioków, cajtungów, no ale eli to coś ich do, eli mnie wysłuchają, jadymy. Niemodlin, niemieckie miano Falkenberg, to miasto i miejsko-wiejsko gmina w Łopolskim Krysie. W samym mieście kwateruje ponad 5,5 tysiąca personów. Zmiankowany po raz pierwszy w 1224 roku jako Niemodlina Villa. Miejski zakon to 1283 rok. We wszechobecnym cenzusie z 2021 roku w całej gminie Niemodlin 0,20% to jest 26 personów zadeklarowało śląsko-narodowo, a niemiecko 0,51% to jest 66 personów. A w Stimungu 20 marca 1921 roku tutaj nie było. Place te zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien, która nastała we większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. Miasto leży 120 km na zachód od Katowic. Pozdrowiam mojego widza Lecha, który padał, co Falkenberg kiedyś był piękniejszy i no polsko administracja go zniszczyła. Przykryli granitowo kostka. Przy przebudowie ringu, na którym my są, zahabili ponoć granitowe i bazaltowe platy. A ring jest fest charakterystyczny. Taki
podłużny. Z jednej strony zamykał go kościół, z drugiej zajty zamykał go zamek, do którego jeszcze pójdziemy, do kościoła też pójdziemy. W kamienicach naokoło ważyli kiedyś dobre piwo, dostarczali go nawet do Gogówka, do Oberglogau, poraset lot nazad. Pod numerem 51 był kiedyś Rathaus. W XIX stuleciu powstał ten budynek, dzisiaj normalny, mieszkalny budynek. Rathaus, który zastąpił stary Rathaus, który pierwszy stał po środku ringu, tak jak to było we starych miastach lokowanych na magdeburskim zakonie. Nie wiem genau, nie wiem na sicher, eli tutaj był magdeburski zakon, były rozmaite te zakony niemieckie, no ale najbardziej popularny tutaj był magdeburski zakon, toż na ponad 90% dową to tak było. Lubos ostatnio pisał artykuł we Wachtyżu o zakonach miejskich, o lokacjach miejskich. Te niemieckie były też lubeckie, no ale to na północy, były bajerskie, były saskie, roztomajte, potem pochodne śląskie to było średzkie, ja. Jeszcze przodzi były flamandzkie. No ale zastanawiał mnie ten ring o takiej klumpie. Na magdeburskim zakonie to był jednakoż prostokątny ring. No tutaj jest trochę taki no prostokąt, no ale taki półkolisty, taki owalny. To jest ewenement na europejską skalę. Szrajbnijcie, jeśli coś na ten temat więcej wiecie. Toż z tym magdeburskim zakonem piero nie. No, ale z drugiej zajty ring na Szczotku, 13 stulecie, na Śląsku niemiecki zakon. Genau tutaj za mną przy byłym Rathausie stał Wanielicki kościół. Powstał on w XIX stuleciu. Dzisiaj mamy tutaj rzeźba, która powstała za komuny, rzeźba matki ze Bajtle. Kościół stał do 1963 roku, kiedy go rozebrali, jak go mój widz Lech, cegła pojechała na odbudowę Warszawy. W 1957 roku rozebrali już Turm. Po 1945 roku był to magazyn na Łobiele. No to mój widz, co ring wyglądał kiedyś lepiej. Nie wiem, kiedy powstała ta cesta, która przecino dzisiaj ring, no ale gdyby ktoś nie wiedział, gdyby ja nie wiedział, co to jest ring, gdyby nie nasztalował na GPS-ie ring, to ich nie powiedział, co to jest ring. Taka też klumpa i ta cesta, która przecino. Ja, Falkenberg się pomienił, no ale Falkenberg dali je i dali możemy odkrywać to, co było kiedyś. Niestety pod mi mikrofon i chyba już na amen muszę ze starego nagrować. Są dryny w rzymskokatolickim kościele pod wezwaniem w niebowzięcio świętej Frele Maryje. Kaplica i farność powstała tu już w XIII stuleciu. W XIV stuleciu powstał ten kościół, no i starszo tajla to jest prezbiterium, a nawa i turm powstał w XV stuleciu. Kościół gotycki, gotycko-barokowy, tak rytych, bo dryny mamy barok, to co widzicie. Ja nieskoro barokowe kaplice po lewej, po prawej zajcie, no i główny ołtarz barokowy. W czasach reformacji od 1570 roku jest to kościół ewangelicki. W 1946 roku polski kierunek wygzuwo stąd autochtonów i przyjeżdżają tutaj pomieszkańcy ze wschodu Małopolski, ze zachodu Małopolski, bo też ze Żywca, ze Wołynia. Przyjeżdżają katoliki, przyjeżdżają Poloki. Krzyż.
który widzicie na dachu, powstał w XIX stuleciu. Grof Praszma go tutaj zmajstrował. To jest maltański krojc. Był on założycielem śląskiej ferajny Maltańczyków. Przed kościołem mamy kuto latarnia z 1909 roku, o czym godo inskrypcjo. Kiedyś stał tutaj pręgierz. W mieście uchowały się obronne mury. Powstały one we XV stuleciu. Zbulili je jak we większości miast we połowie XIX stulecia. Tutaj na południu one się zachowały nie w najlepszym stanie. Fajnie byłoby je odrestaurować. Ze kamienia na dole, z cegły na wierzchu. I broniły one miasto od południa. Od północy nie było obronnych murów, były bagna. One chroniły miasto. Naprociw pałacu i też przy tych obronnych murach mamy kamień. A tak tych dzisiaj dwa kamienie. Kiedyś to było jedno, kiedyś to było większe. 3/4 z tego zostało, co było pierwej. Był to dynkmal. Dynkmal kuzoce wojoków, którzy polegli we wojnach z Napoleonem na początku XIX stulecia. Był tutaj pruski Adler, żelazny Kreuz. Zniszczyli to wszystko po 1945 roku i dzisiaj mało kto wie, co tu było pierwej. Kejbych nie przeczytał, to też bych nie wiedział. Myślałbych, jakiś einfachowy kamień, nie wiem, naciepowy głaz. A taką historię kryje się za tym kamieniem. Największą atrakcją we Niemodlinie jest pałac. Dzisiaj pałac, ale pierwej zamek. Przyjmuje się, co powstał on we 1313 roku, kole tego roku, a założył go książę Bolesław Niemodliński, piastowski książę. Wtedy też powstało księstwo niemodlińskie. Powstał na placu wcześniejszego drewnianego grodu. We XIV i XV stuleciu przebudowywany. W 1428 roku napadły tutaj na zamek husyty, no i nie skorzej było czego odbudować. A my idziemy głównym wchodem, za mną turm, ida bez most, który szczegą święci, szczerych świętych. Mamy XVI stulecie, czasy reformacyjne, ale zanim Falkenberg stał się ewangelicki, tak jak powiedział, w 1570 roku przynależało to ten zamek do Kaisra, do Habsburgów. Nie skorzej je tu Izabela Jagiellonka ze Siedmiogrodu, familio von Logau, no i pod koniec XVI stulecia kupuje to familio Pikler, jedna z dwóch najważniejszych familiów, które tutaj reskirują. W 1552 roku zamek zgorał, odbudowali go 21 lat. Nie skorzej, poszli odbudowywali pora lat. Co nam przynosi XVII stulecie? 30-letnia wojna, lata 1618-48 na Śląsku. Niestety mamy wiele zniszczeń i też zniszczony jest ten zamek pod koniec tej wojny. Po wojnie zamek przejmuje familio Cieronit i we XVIII stuleciu już, we połowie tegoż stulecia, zamek przebudowują na taką rezydencję nieskoro barokowo, a pod koniec, we 70 latach XVIII stulecia, przejmuje pałac familio Praszma. I to jest drugo tako zacno familio, które tutaj reskirują tutaj do końca, do 1945 roku. Praszma, niektórzy go dają Prażma, baba, która okrucała go dała Prażma, że się pytał, czemu go dała, oni pochodzili z Moraw. No to ich te Prażma mogło być, a we
po niemiecku mamy SCH, jak szy czytamy, bez to mono to zgermanizowane było na prażma. Prażma, reskirują tutaj i są tutaj też we krypcie pochowani. W 1869-1873 przebudowali pałac w takim renesansowym sznicie. No i głównie ta rezydencja ma dzisiaj takie cechy renesansowe. Przebudowali też kaplica w neogotyckim sznicie, a wszystkim kierowali architekci ze Dresden i ze Düsseldorfu. Po II światowej wojnie nastawają tutaj ciężkie czasy. Ponoć Czerwona Armia nie zniszczyła za bardzo pałacu. No, tak powiedziała baba, która okrudzała. Co było tutaj w 1945 roku? Milicja i amt do tych, którzy przyjechali tutaj z Polski. W 1946 roku powstała tutaj szkoła i fungowała do 1971 roku. Nie skorzej był tu amt, zarząd karnych zakładów. No i mamy lata 90. Przemiany w Rzeczpospolitej. Pałac przechodzi z rąk do rąk. W 2006 roku kręci tutaj film reżyser polski Jasminum. Nie znam tego filmu, muszę obejrzeć. W 2015 kupuje to inwestor, który w 2016 roku otwiera pałac, a w 2017 pałac zdobywa nagroda pierwszy plac top 5 zamków i pałaców w Polsce i najlepszy turystyczny produkt. Taką jest historia, co będzie dalej. Będą remontować i myślę, co pałac będzie z roku na rok piękniejszy. Tutaj przy pałacu wolno łażą se daniele. Obejrzyjcie i można je karmić. Kupuje się za 10 zł ziarno i Weronika Teroski karmi. Je ich tu wiele. Przed chwilą się powadziły, rozerwały tytka i Weronika musiała zaś kupić. Teroski przybiegły, przyleciały zaś. Genau tutaj za pałacem od maja 1945 roku do 1946 roku, nie wiem genau do którego miesiąca, był polski lager. Czemu polski? No, zmajstrowany od Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Tutaj wciepowali resztantów, Ślązoków, Niemców, członków Wehrmachtu, SS. No i nieskorzy wysyłali do Lambsdorff, do koncentracyjnego polskiego lagru, do Łambinowic, niedaleko stąd. No nieskorzy już go zawarli, bo nie było cza. Ten centralny lager był w Lambsdorff. Dzisiaj mamy tutaj rybołówstwo, gospodarstwo rybackie Niemodlin. Mało kto pamięta o tragicznej historii tego placu. Ja się dowiedział, genau kaj to było od jednego hopa, od kamrata, od Lecha. Nikaj o tym nie piszą. Piszą, co był ten lager, no ale nie piszą, kaj on się znajdował. Kiedy szrajbnymy lager
Niemodlin, obóz Niemodlin, to wyskakuje w Lambsdorffie, w Łambinowicach. Co to jest? Co tutaj mamy? No kiedyś był tu żydowski cmentarz, dzisiaj pozostałości po nim, a powstał on w 1823 roku. No ale dzisiaj krzyże i tak dalej, to jest moderne. No i można powiedzieć, to jest moderne, no ale powstało na bazie budynku z 1850 roku. Co to było? No dzisiaj piramidy, Sahara, Egipt, kamela, jakiś beduin, palmy, słońce, miesiączek. No a na wierchu mamy gwiazda Dawida i krzyż. Pokuplowanie chrześcijaństwa ze judaizmem. No ale chrześcijaństwo wywodzi się ze judaizmu. Dzisiaj budynek prywatny z tego co wiem, a pierwej i teraz nie wiemy tak richtig co to było. Podług Muzeum Polin była to synagoga, a podług Sławomira Pastuszki, badacza ze Śląska, ze Pszczyny, który zajmuje się tematyką żydowską, był to przedpogrzebowy dom, a on moc czasu poświęcił, co by to zbadać. Młody hop, że się z nim kiedyś trafił we Muzeum Górnośląskich Żydów we Gliwicach, chyba na nocy muzeów, i od razu zrobił na mnie wrażenie jako hopa zaangażowanego. Naprawdę żyje Żydami. Ja to tyle z Falkenberga, no ale jeszcze nie kończymy tajlika. Zaroski widzimy się na inkszym placu. Sumy we hotelu Starka. Na zaczątek muszę podziękować mojemu widzowi Martinowi z Niemiec, no ale dzisiaj w Niemcach je, no ale pochodzi z Opola, kiedyżech dobrze spokopił i to dzięki niemu nie musimy dzisiaj wracać daleko, no niedaleko, no ale dali niźli tutaj do Łazisk-Koło Katowic i no pół godzinki ze Falkenbergu sumy we Opolu i nocujemy tutaj, a jutro zaś jadymy we okolice Falkenberga, dziedziny Wele Niemodlina. I obejrzyjcie, no dziękuję jeszcze raz mojemu widzowi. Hotel Starka, hotel z widokiem na Łodra. Pokaż jak to wygląda. Łodra, poziom już troszkę niższy. Kulminacyjna fala była we Strzoda. Moja mama była tu we niedziela, to jeszcze powiedziała, no fez wysoko woda. W 97 roku, to wam pokażę, bo no, na recepcji pokazywali i no tak co by się nie zawarło, bo nie wlezymy. Może ją wezna karta. Słuchajcie, wszystko na karta. Tu nam pokazywała, co hań do pierwszego sztoku, pokaż, do pierwszego sztoku w 97 była woda. Teraz, słuchajcie, kulminacyjna fala we Strzoda. Nic się nie stało. To dzięki temu, co Łopole umocniły wały. O, czekajcie, działo to. Jeszcze raz. O, potem to uruchomimy. Coś że źle karta wraził. O, teraz. Umocniły wały. Wzmocniły nabrzeża jakoś. No i słuchajcie, przede wszystkim też Racibórz Dolny, zbiornik Racibórz Wolny, Dolny, Ratibor, ja? Dolny Ratibor, który je wielkości miasta, nie wiem, Cieszyna chyba. On zatrzymał ta woda, kiedy nie poszła dalej, kiedy nie zalała Opola. Mimo tych umocnień, kiedy nie Dolny Ratibor, to tutaj by to wszystko wylało, myślę. Breslau też uratowany. Woda idzie dalej, Łodra idzie dalej. No ale udało się uratować stolica naszego Heimatu, no i stolica naszego Vaterlandu. Słuchajcie, majstrował, że chyba łońskiego roku tajlik o
gminie Lubomia. I hań godą o Nieboczowach i o Tworkowskiej Ligocie. Całkie dziedziny przenieśli, co by zbudować zbiornik. Ludzie byli przeciwni, protestowali, no ale dzięki temu, co przenieśli całko dziedzina, jedno, drugo, na nowo otworzyli, nawet wszystko przenieśli. Dzisiaj Łopole je uratowane. Dzisiaj możemy tu być. Kiedyby nie to, myślę, tu by nas nie było, bo to byłoby zalone. I tak, mechanizm od szole zaloło tutaj, szola nie funguje, no ale to kaś tam we piwnicach, myślę, i też z kuli tego, no ta odra była tutaj ponoć fest wysoko. Słuchajcie, co tutaj mamy? No, mamy prykol dla Bruna, mamy do nas prykol, no ale też obejrzyjcie, mamy wyposażenie, nie wiem, Eli to było na wyposażeniu, Eli, mój widz powiedział, co mu tak być, no woda, piwo, łomża, co tu jeszcze mamy, pieronie, wino, prosecco, czyli wino musujące, Sprite, cola, Timbar, Red Bull, pieronie, Jack Daniels, Finlandia, no to już nasze, Snickersy, łożeszki, ja nie wiem jak ją mam się odwdzięczyć wam, Martinie, no i Badezimmer, obejrzyjcie srogi, co tu pokazywać w Badezimmerze, wszystko je, a Bruno je już rod. Czasem werci się te filmy robić, werci się mieć takich widzów, takich fanów. Rodrzech je, co możemy tutaj być i ja jestem wdzięczny. Dziękuję i no, musimy już kończyć, widzicie, co robi Bruno. Chowcie się, widzimy się za tydzień, dziedziny kole Falkenberga. Abonirujcie mnie i proszę jeszcze na mój drugi kanał Śląsko Kultura, hań czytą Biblio po śląsku. Jadymy durś.